Hæ! Indjör, ég segja, hó! Indjörnahöfðingi. Hó, hó, hó. Hvað segir eskan? Ég segi rosalega gott. En vá hvað það fallegt hjá þig. Heyrðu, það komið sumar, ég bara legg ekki meira á þig. Hvað, hva, þetta eitthvað grín? Nei, þetta ekkert grín, bara allt inn í morgun, bara Já. Komið sumar. Og það kannski ekki rosalega heitt, ég meina það eru svona 5-6 gráður, en maður lætur sig hafa. Möndur þú segja verið þess að 50-60 gráður? Ég myndi segja að það væri núna svona 50-60 gráður og bara Ekkur svona 50. Notalegt að vera úti bara svona á léttum bor. Þessi, ég sé það líka bara á því, ég bara guðast allt annað upplit á því núna. Ég veit að það er maður svo einhvern veginn... Þú búin að vera svo þungbúin. Ég veit, ég maður hefur verið rosalega þungbúin og svo bara... Er maður það ekki lengur af því það komið svo gott yfir? Svo létt yfir þér núna, herfitt en nú skil ég, er ég hér? Já, þú ert þarna. Já, þetta eru út af bollanum, akkurat. Já, nennir kannski að færa bollan? Já. Já, ég nenni alveg, býta þessi, þetta er bara eins og skrúa hérna kaffekönnur á fyrst. Ok, og... Það væri rosalega gott, varst það slettur á myndavélina eða hvað kom fyrir? Já, er hún vond? Ha? Vita þess? Er þetta eitthvað? Já. Er þetta? Þetta er bara rosalega fínt elskan. En þvílíku bakgrunnur. Finnst þér það ekki? Ég hugsaði, hvernig get ég verið mér flottari bakgrunn en Magga núna í dag? Það er rosalega erfitt. Já, viltu sjá himinin? Ég á þessa eyju. Ég veit þú átt þessa eyju og veistu hvað ég var að spá í? Ég held að vera svo geggjað Já. Að við myndum skipuleggja ferðir með landan, af því nú má hann ekki fara neitt. Já, þá kemur landin með mér út í eyjuna. Út í eyjuna þína, Já. Sem þú átnar þetta. Út í mína eyju sem ég á þetta, að ég má þetta. Ok, Grímsey og Steingrímsfirði. Og, Já. Magga, ef við förum með fullta fólki hérna út í eyju í sumar, Já. Hvað getur þú sýnt þeim? Að ég segi hvað getur sýnt þeim? Já, nú ætlum ég að sýna eyjuna. Já, þá getur þú sýnt þeim. Fjöldan allan af jurtum til að byrja með. Bara svo ég sko byrja ekki á trompinu. svo ég skemmi ekki söguna núna. Já. Og pönslaðinni kom fyrst. Og ég get sýnt fjöldan allan af íslenskum fjallagrösum. Mm-hmm. Yndislegum blómum. Já. Við munum ganga í karga þýfi. Já. Sem er svo rosalega gott fyrir lærin og rassinn. Ekkert smá, sko, þú veistu, getur bara glemt þessu world class drugli. Já, ég meina, þú fyrst svona rass úr stáli eftir að hafa verið gæt þarna síðasta sumar. Stálrass. Og af því að kargatífið gerir mann svo stinnan. Kargatífið er stinnandi. Nefna hvað? En hvaða fuglir getum við skoðað þannig í sumar? Ok, ég ætla ekki að taka trompi strax. Okay. Þarna sjáum við á leið okkar, sjáum við rítuna, hinn laglega máva, laglega máv, eini laglegi máverinn sem til er. Ok. Og, ok, við getum bara hitt alveg rosalega marga lunda. Erðu? Í Grímsey. Veistu það, ég held að þú verður með rosalega mikið af hérna íslenskum ferðamönnum þátt í sumar. Þannig að segja, nú Trump búin að banna til dæmis, það má enginn koma til Bandaríkjanu. Æviss. Það er alveg búið að banna það, sko. Ekki það að þú hafi verið á ferðinu þangað, en ég meina, ég á stelpur sem býr í Bandaríkjanum. Ég veit það, það sé ég hugsaði. En... Hann er svo geðbilegður hann Trump að maður veit náttúrulega ekkit hvað þetta mun standa lengi, þetta bann eða hvernig þessu verður framfyllt eða hvað. Mm.
Vá, hann svo styrlaður. Og þannig Pútin minn, ég sé hann, elstu Pútin minn. Góðan dæmi, ekki gott að sjá hann. Ég var að Já, líka svona sem. Kenda mér að norður. Já, ég skal gera það. Ha. Bara með næstu póstsendingu. Já, bara með næstu póstsendingu og kannski senda mér svolítið að rauðrófum. Þá get ég búið til rauðrófusúpu og horta Pútin minn. Auðvita. Heyrðu, daginn... Það ekki senda þér súrkál líka? Jú, sendu mér svolítið súrkál. Heyrðu, daginn þegar vorum að tala saman, þá varstu, þá ætlaðir að segja mér frá einhverjum samsæðiskenningum sem þú værið með á heilanum. Já, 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 já. Það var sko bara, sem sagt, það, já, ok, ekki endilega samsæðiskenningu. Ég segi bara, allir hafa sín skoðum, segi ég allt. Ok. Líka Pútin, hann hefur líka sín skoðum. Á sjálfsögðu. Mjög ógeðfelldar skoðanir á köflum en nóg það hann samt hann samt nei ég segi bara nei af því þetta var alveg eitthvað svo eintóna mér fannst ég búa í svo eintóna samfélagi að ég bara vaknaði ekki til lífsins fyrir ég horfði á sko eitthvað lækni í á alnetinu okay ertu viss um að hafa ekki verið falsfrétt ertu viss um að hafa ekki verið falsfrétt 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 já örugglega en það og var já pressandi fyrir það sko okay Og hérna, sem sagt, og hann segir bara, þessi maður, að þetta sé allt tilbúið, sko, sem sagt, hérna, hann á því að lyfjafyrirtækin, ég skil nú samt ekki alveg, þú veist, hvort að lyfjafyrirtækin hafa átt að sko eitthvað neina að finna upp á sér veiru, en ég meina, það nú allt hægt í vísindaheiminum, svo sem. En hann segir bara... Mér setja hljóma afskaplega hæpið, en já, ok. Nei, en hann var sem sagt var bara svona aðeins að efast viðbrögðin, sem sagt. Allir þessu bara shut down the societies. Já, ok, að sem sagt að það sé ekki rétt að þjóðuna sé að... Já, eða það sé sko að þetta sé algjört overreaction, sko, hann með viðbrögðin. Ok. Sem sagt, íkt viðbrögð. Íkt viðbrögð. Já, við sjúkdómi sem að, sko, vissulega margir... fara mjög illa útur og en hann segir sko sér þegar þegar hann svo sko bara bera það sama þetta var relevant Þetta var nokkuð heimilislæknir þinn Þetta var heimilislæknir hans afa míns Þetta var hann Kolbeinn Kristofferson Já, ég skilur þig Já, ég Og gekk hann aftur, varst á miðilskvöldi Nei, en veistu það Já. Eil í fyrsta skipta á ævinni langa mig svolítið á miðils. Já, hvern langar það að hitta? Æ, bara, við tegum alls konar fólk. Já. Ertu viss? Er ég ekki viss? Ertu viss sem þú vilji það? Hefurðu farið á miðilsfund? Já, ég hef farið á miðilsfund. Bara leið? Nei, það var mjög fyndið. Ég fór á miðilsfund hjá einhverjum frægasta núlifandi miðli á Íslandi sem ég ætla ekki að nefna á nafn. Nei. Og þá var ég að leika Elísu Doolittle í Þjóðleikhúsinu í Mæfinu. Já. Og þetta var í Hafnarfirði í einhverjum samkomusal í Hafnarfirðinum. Og þéttsettin salur nema allt í einu svona, hann var búinn að vera að tala við, þú veist, einn og annan í salnum og benda á fólk og segja þeim að það væri komin gestur að handan sem hefði ákveðin skilabóð til fólks. Já. Og reyndar kom mér á óvart hvað þessi skilabóð voru ómerkileg, þau voru svona borfið, getur verið að eldavélin þín sé biluð. Já. Eða, þú átt ekki að hafa áhyggjur af því þótt þú hafi brennt sígarettu gat á kápunarnar ömmuðinnar. Hún brosi nú bara í kampinn og segir að þú hefði bara að láta stopp í þetta. Nei, veistu, það er litli hlutinni skipta líka máli. Já, og nei, þetta var svona, ég sé að þú er haft mikið að gera, segir úr amma þín. Það er látt svo þú hefur skúrað á bakvið sófan. Eitthvað svona. Og maður veltið svona fyrir sér af hverju eru henni framliðinu svona rosalega uppteknir af einhverju svona gjörsamlega ómerkilegu eins og, þú veist, tiltekt og bílur. Ég þekktir nú bara þínir fordómar það hvað er mikilvægt, skilur við. En allavega, allt í hennu segir þessi miðill á fundinum, dú, og svona bendir á mig, dú, Doolittle.
heldur ekki að faðir Elísu Dúlitlu, hann Dúlitlu, hafi komið fram á miðilsfundi í Hafnarfirði. What? Skilaboð hans voru til mín, eða af hverju vildi tala um mig, að því að ég er auðvitað ekki dóttir þessara sögupersonu, þótt ég hafi leikið sögupersonuna. Já, ok. Ég man ekki skilaboðin, en ég misti pildi álit á miðlum eftir þetta. Þetta hlusta á útarpið, hvað þetta hlusta á? Ég að hlusta á... Æ, það alltaf sama rásinn, rás 1. Hanna, þetta hanna, hann mjög fínn, hérna, sem sagt, hérna... Svo gaman því ég gleymi sem. Allt í lagi. Lýst, segðu okkur hvernig hann lítur út. Við skulum hafa þetta svona, nú bara liggna allir aftur augunum. Og þú kemur út í lýsingu. Menur það svona hvernig röddin er? Hún er mild. Nei, bara hvernig hann lítur út? Já, röddin er mild, ok. Röddin er mild, hann er þáttastjórnandi, hann er... Er þetta karlmaður? Jú, þetta er karlmaður. Já, og þó ekki. Ha? Hann er sonur. En hann er líka faðir. Já, ok. Hann er útvarpsmaður, hann er leikari. Leikari? Hann heitir... Er hann Hansson? Hann er sonurinn sem kemur í miðið. Er þið ekki Gunnar Hansson? Þrír bræðurnir. Er það hlustu? Gunnar, maðurinn er... Gunnar Hansson. Heyrðu, þetta tók ekkert smálangan tíma að finna út. Nei. Heyrðu, en sjáðu. Það var ekki, sko, ég myndi bara ekki nafna á þættin. Þú veist þetta ekki klæðilegt? Jú, varstu að hanna þetta? Nei, veistu þetta, ég fann þetta í fjörunni. Já. Og þetta er sem sagt svona gapast okkur til heimabrúks. Já, heyrðu, getur núna loksins hálsóki fólk fyrir að stjórnir og klostinu? Já, bara ef mér finnst það leiðilegt, þá geti ég hálsóki það. Sérðu, en hvernig finnst þetta? Finnst þetta ekki dótti klæðilegt? Oppáslega finnst mér þetta skemmtilegt. Af því áðan myndir mig á Indíunahöfðingja, en nú hefur það fært, sko, tvær heimsálfur saman. Já, ég veit. En sko, ég var líka að hugsa um Magga, að þú veist, þetta gæti líka verið svona íslenskt, þú veist, svona típuhálsmenn. Oh, þetta er geggja. Skilur þau. Þetta líka svona veitir alla tilfinningu, þú veist, að því að það var ekki jafn mikið svona innlokunni kendi það. En veistu það, þetta gæti líka verið fornminjar, þetta gæti verið þess að hálskrægi. Heldur það sé eitthvað frá slysastofuna að ná nýjönda? Já, frá forntíður, þegar fólk var hálsbrot, þá sett það strjúp sinn í svona græju. En þú veist, þetta líka, ég var ekki að spá, ég vissi þetta svona keðjur í þetta, segja það. Þá getum maður selt einhverjum svona, því mér svo mikla fordóma, svona einhverjum listfræðingi, þetta sem svona típuhálsmenn. Vö, hvað þið skrifist þér það? Já. Ég fær svo margar hugmyndir hérna á ströndum. Ég veit það. Sérðu? Þetta er litinn. Þetta er svo fallegt. Ég veit að það nær bara yngri átt. Já. Þetta er svona ígulkermaka. Hvað? Hvað? Hvað kom fyrir? Mér brá svo rosalega. Hver er komin? Veistu hvað? Hvað? Er skattrannsóknarstjóri komin? Já, hann er komin. Ok. Og veistu hvað hann gerir? Þetta er hann sprengdi sér leiðinni í gegnum íbúðina. Já. Varstu ekki að fara að hita ég endur skoðan þinn á hann? Jú, og hann skattir að svona stjórnir komin og sérðu, sjá hvað hann eftir að finna. Vítu, ég verð að fá að taka mynd af þessu, ekki fara af þessu, þetta er dásamlega. Ok, og ertu að fara að skila núna? Já. Ertu búinn? Já, ég er búinn, má ég sjá þig.
Nei, veistu hvað ég gerði? Ég ætla bara að játa það strax. Hva? Ég, hérna, var beðin að setja svona gosdrykk í fristi. Ok. Og svo var gosdrykkurinn tekin úr fristi. Ok. Fyrir ekki, ég var beðin að taka hann úr fristi. Tók hann ekki úr fristi. Svo kom hann úr fristi og sprakk. Ok. Urðu nokkuð slys á mönnum með dýrum? Allt í lagi, sko. Urðu nokkuð slys á mönnum með dýrum? Nei, það engin, það nei, það ekki slys á mönnum með dýrum, nei. En, sko, hann, gosdrykkurinn allur. Ég skil. Var þetta, leið mér að geta, var þetta, var þetta ginger svona gos? Og, það var ekki fyrir. Var þetta nokko? Já. Og ég held að þetta sér að hafa verið nýjasta típan að nokko. Veistu hvað nýjasta típan að honum er? Nei, veistu það, hérna á ströndum, þá ekki einu sinni gömlu típunar til. Vá, hvað gott. Ég veit það. En eða veist þetta alveg stór hættulegu drykkur, sko. Heldurðu það? Já. Ég alveg með að hreinu. Veitur hvað? Ég bara, hvað hefur fyrir því? Hvað hefur fyrir því? Ég bara finn það inn í mér. Ég þarf ekki það að fyrir mér. Ég segi bara eins og þegar einhver sagði, þú getur ekki þér umhverju sinni, ég með þú ferði þér aldrei upp í sveit. Heldur þú að ég þurfi alltaf að vera sko slánið tjaldhælum til þess að vera umhverfi sinni, sagði ég þá. Ég skil. Mér finnst þetta besta svar sem ég heyrt lengi. En það ekki? Jó, mér finnst það. Sérðu, nú sólin farin að skína. Steini, ég bara veit ekki fyrir ekki, ég get ekki lýst líðan minni akkurat þessar stundum. Nei, sérðu allan rekan hérna. Ég er dásamlegt. Jú. Það ekki verður ekki. Heyrðu, en ertu búin að lesa kvennablaðið í dag? Ertu búin að sjá hvað mikið í fréttum? Bíttu, öngla. Hvað áttu að þýða, kona? Ég var bara rétt búin að rýna í gamlar svona kvittanir sem að... Sérðu, sérðu þeim. Ég ætla aðeins að lækka hérna í... Viltu kvittun? Já, herði, láttu mig endilega kvittun. Ég ætla að reyna kannski að, hérna, ég held að þetta getur komið sér vel að vera með svo kvittun. Ok, er það að spyrja skattar á svona stjóra, hvort hann getur lesið þessa kvittun. Ég ætla að spyrja hann bara setn í dag. En veistu það, Magga? Ég get ekki lesa það. Veistu það, Magga, það er langbest að taka svona kvittanir úr vestu bara á daginn. Veistu, ég hef heilt fólk sem er rosa skeiflega, þá tekur það kvittanar, straujar þær, hefur bara þykkt blað á milli og leggur það síðan bara í góða bók, skilur, og jafnvel farg ofan á til þess að það haldist sléttar. Sko, ég tek ekki marka þessu, en þess að þú veist, og þetta hefði kannski verið hægt að gera fyrir nokkrum árum síðan. Sko, núna er, sem sagt, og þetta er líka talandi samsæriskenningar, þá er þetta auðvitað bara, hérna, sko, hérna, tilbúið af einhverjum glæpamönnum að nota pappír þar sem prentið það máist fyrir ekki, það hefur máðst af kvittunni áður en vika er liðin maður þarf ekki eins og setið til þvottavél eins og í gamla dag til þess að láta allt mást af Já, nei, ég veit að þetta bleka á sem hérna, þú veist, kassakvittunum það dugar ekki, þú veist, það er orðið ósýnlegt. Það dugar ekki daginn. Það er bara orðið ósýnlegt þegar maður er komin út úr búðinni. Já, það dugar ekki daginn, segir ég. Það dugar ekki daginn. Heyrðu, hjarta mitt, hvað ertu að fara að gera annars í dag? Heyrðu, það er bara, ég sem að taka bara þennan. Taka þennan. Bókaldi í dag. Já, og viltu svo gjöra svo vel og viltu gjöra svo vel að opna kvennablað og lesa frétti dagsins? Ég les kvennablaðið alveg eins og bara, þú veist, eins og bara símaskrána. Ég les það svo vel. Það er engin símaskrána. En ég ætla að lesa kvennablaðið því að það er besta blað, veistu, að sko, mamma mín er á því að þetta sé besta blað sem gefið þér út þessa dagana. Þetta hún, mamma henni svo góð kona, viltu kyssa hana frá mér? Já, ég ætla að gera það.
En það er líka mamma þín. Ég veit að, af því að ég á enga mömmu, þá voru hún að vera mamma mín. Nú ætlum ég að leifa þér að sjá Grímseina. Þannig ætlum við að fara með fullta fólki í sumar. Og þú ætlar að sýna þeim fuglana og blómin og grösin og svo geta bara allir gist á Malarhorni, hótelinu hérna sem er æði. Það er stórkostlegt. Þetta er dásamlegasti staður á jörðinni. Heyrðu, ég heyri í þér aftur á morgun, elskan. Gangið vel með pappirinni, ég finn rosa til með þér. Ég með svona, fæ svona kvittunar, samlíðunar kvíða. Þetta er samt eitthvað, það er eitthvað við þetta. Auðvitað. Ok. Njóttu þess að dag, sko, við erum minn almáttur. Bye. Bye.